Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Wen gayam ni kulanak kaw, awanan ti diaper ni Hercules na ibusag. Kasta ka din, anang. Sapay matutudo. Makapasadot ti rumor amapan ag-grocery no kastoy. Wen nga road, ngam anyangay nga road kat awanan ti usaran ti anak mau. Amo ko nanang. Agurderak laangan iti Shopee. Imbagday jay ita i-deliver da dito'y balay. Ha? Wen nanang, ken agurderak laangan iti kawasyo. Daanan dagiti pambalay abaduyo. Ay katwen anak kaw, no iso ti amaw apag namayam, tapno saan kan arumwar, tanay, nagpigsa ti tudaw. Nikaul, ayan maun. Apay nanang? Adan jay rider ti Shopee jay balkaun, simbang puten jay order mau. Basta ka day. Ni, nagbiit Mano kanungay nanang? 560 ka no anak kaw. Sige, mabit laang. Alaak ti pagbayad ko. Mala, agawaam, tanay nakababain mo't iti rider nga agur-uray. Naimbag pa'y daan ti Nicole. Kanayon nga da sumangpet a parcel da, nanang. Ha? Wan, nanang. Nakitak manan itay nga da manan imay a rider ti Shopee. Anang itulod iti parcel da. Kasta? Mala, di ka madanagan anak ko. Agurderak mo't iti Shopee itamot laang. Iti kasta, saan ka nga umapapal no adda sumangsangpet a parcel da? Wan, nanang. Kastada dagita akaarubak, friend. Naparamag da. Ha? Anya ti kayat mo asawan, friend? Amin abanag, nasken nga iparamag da. Agasam, kasla inaldaw mo't nga adda iyag jay rider ti Shopee a parcel ni Nicole. Anya? Wun, pudno ti ibagbagak, friend. Nakaasawa laang iti medyo baknang. Kunam matlan no ison ti kabaknangan dito'y ayan mi abanda. Ay na, bay amlatan, friend. Anya nga rod, kat adda kwarta na nga ibayad na iti parcel na. Agurder lata, Apay, parikot mo, pay. Panagriknak namin kat paspasikatan nak. Ha? One friend, ngam sa anak ngagpabak. Aguray laang. Inaldawak ti agurder, tapno ipakitak kan kwa na nga damot kwarta. Anya? Oh, adto iti sweldo paket. Makamu ka namang i-budget. Agyaman naklakay. Isak tinagisang itay. Nakita kit awanan ti bagas tayo. Agorder kan ijaayan ni nanabitang. Tapno i-deliver di anak na baro. Tapno saan kan nga bagka-bagkat. Winlakay, di ka madanagan. Siyak ti makamo. Ala, inak matin. Amangan no maladawak iti trabaho. Sige lakay, agan-anad ka Wen, Adda manen pagbayad ko iti order ko iti Shopee akawas ko. Ha? No umay inton madamdama jay rider. Ipigsak ti saok. Tapno mangeg ni Nicole nga addamat parcel ko. Anyamot tanday ta akaruba tayo nanang. Apay anak kaw. Hay na, napan nakanoin marmaritis ije tirsina ni Nana Basya ang akanayon po kano apaspasikatan. Anyat kayat nasawan. Jakman amo nanang. Pagarup ko, di maipapan iti order ko iti Shopee. Ngamen, tunggal ado umay aparcel ko.
Ada ni Virginia ija ayan tiri daw da nga agap apiras iti kuto na. Isu makikita na ti order ko asumangsangpet. Anya? Nagurderak laeng met, gaputa jak garod kaya ti rumwar. Gaputa matututo ket nga rod. Saan ko nga intensyon apasikatan da a babae? Ken maysa, saan arumbeng nga ipasikat ti basit abanag? Una yun ti kasta pa nagpampanunot. Ay, ti kinaadaw ti tattao. No apay nga isupay lang amin tinagbalin a kaaruba tayo. Ul nga rod nanang, amin metten. Uray basit abanag ket isyo kenyana. Nanang, ada rider ijerwar. Amang ano isuday jayan ti order yo. Kasta ka di anak ko, ay na isungatan aja order ko a blouse ko kan underwear kan lipstick. Nanang, Mabit lang, sir! Alaak lang ti 1,000 a kwartak a pagbayad ko iti parcel ko a blouse, underwear kan lipstick. Mabit lang! Mabit lang ah! Malamang isagana kan iti bariyam iti kwartak a 1,000 nanang, nagpigsamet ang tingiwat yo. Nang ganti amin nakaaruba. Ay na, nasaysaya at no kasta anak ko. Tapno amuda nga agur orderak mat iti Shopee. Anya? Ay na, una yun day ta kaaruba. Addaak itay ijay likod nga glablaba. Impok kaw na mutin asa nga ribo kano ti kwarta na pagbayad na iti order na iti Shopee. Nangagkumot lang day nanang. Imbis amat maturong ni baby, nariing gapu iti panagpukaw day a Virginia. Kasla agpampanunot nga ubing. Wen nga rod anak ko, masapol pa'y aya nga ipukaw na. Mabalin na matirumwar ta kasarita na rider. Kaya nangarod nanang amang tayo nga adang kwartana. Kasta ti panunot ti tao nga wan babain na. Ay, una yan. Nalabos mo't akinaparamag dayta. Nalabos. Dayta, ti sa inyo nga aramidan, anak ko. Oy, anya day tararamidan, friend. Uray saan ko nga inlabaday ti ginatang ko akabarbaro a blouse kan underwear ko. Ibalaybay ko dito'y batog tiri daw mi. Ha? Tapno makita ti amin na lumabas. Anya? Tapno di da panunutan nga isudalaang ti makabail nga agorder iti Shopee. Anya? Kan may sa, tapno di da panunutan nga awan makukwardak, friend. Ha? Talaga asaan pa'y anapnak ni Virginia nanang. Kita imbalaybay na di kabarbaro a blouse na iji abay tiri daw da. Di mo pampansinin nun, anak ko. No pansinom, ad-adda nga ikarkaro na. Ay, no nasingad kami kuma iti tunggal maysa, mapan ko ibaga nga sana all. Ada kabarbaro a blouse kan underwear na. Ay nabay amon anak ko, di mon tutupan. Nasaya at kit di ata nakagat ang itibaro akawas na. Apresyaran tay latan. Adda rider ijerwar anak ko. Adda ka di order mo. Kasta ka day. Amang ano di order ko amang inasal day jay. Wen siguro anak ko. Saan mat ajay rider ti Shopee day jay? Ay, wun nga agpayso. Alam, mabait lang nanang. Inakalaan ti pagbayad ko. Sige, agawa am anak ko. Kitaam, gapula ang tanakita na itay nga adda simangpat a parcel ko. Abba, nagurder ka numan iti mang inasal. Ha, pasikat a babae. Ay na, friend. Diya ko na mo, no? Nya ti mapaspasamakan ka. Ay na friend, amumatan kanyak. Jak kaya ti maarartapan nang runa no day ta kaarubak aday ta. Mabitlaang, agurderak mat. Numang inasalkan kwa na, Greenwich mat kanyak. Iso adito'y kalaang friend. Dito'y tayon amangal daw. Anya?
Ada rider ijerwar. Ada order mo? Amangan no jay makanday ta. Ay, mabit lang sa rider ha. Alaak lang di sa nga ribo a pagbayad ko di ta Greenwich nga order ko. Friend, nagpigsamit ang tisaon. Ay na, matitilang akpay. Kasta talaga, friend. Kayat ko ngamin amang amin dagiti ka Aruba nga kakaimas amakan dagiti orderak iti online. Anya? O ala, mabit lang. Tainak bayadan di makan nga order ko. Ay, una yun ti panagpampanunot ni Virginia. No siya kla siguro ti akin anaken ko ana. Amangan no tinungpakon iti kasjay nga aramid na. Bayaan yun, nanang. Tinapatagkat saan tayo nga aramiden, jekas iti aramiden lang. Ay, sobra. Dila-dilawanan ti asawa na. Ay nanang, kasano adilawan ni Rico, kat kanayon nga awan di tabalayda. Sa bagay mo't kit di Sa payla kumaan, saan nga maibusan iti kwarta, iti kapapasikat na. kumaa anak ko. Sapay agkakangina amin nga orderan na. Ay, maasyanak kinilakay na. Nga uray ita ang matutudok at mapanlataag trabaho. Ngamday tamo Virginia, isyap siya pinalaang. Imbag kumamat no dagiti orderan na kat dagiti kasapulan da. Ngam saan mo't, ta dagiti laang kayat na. Dagiti kayat ti mata na amabalin na nga ipasika. Anya? Awan maisaang? Kunak no gimatang kay ti bagas tayo. Adang amin nang usarak iti kwarta lakay. Iso akinilo lang dagiti ginatgatang ko. Anya? Amin. Anya ako Ibagam. Lakay. Nabambanog datawa naggapu iti trabaho. Sumangpatak. Awan gayam ti maisaang. Nangipanami iti kwarta nga inted ko kay di na minsan lang aldaw. Ado dagiti nakita kasupot ti parcel iti basurahan. Isu ka di dagi jay ti order mo. Isu ti nangigas-gastosan. Lakay, di mo piksan ang mga numangag dagiti karuba. Ay awan bibiyang ko. Damdamagak no isu ti nangigas-gastosan. Wen lakay. Labas ka. Unang kumamat dagiti kasapulan dito balay. Sakbay ada kita luhom. Anya kamutan. Awan lang aro din trabaho. Kastapay lang ti kinalaing mo nga gastos iti kwarta. Igastos mo iti san nga importante a banag. Oh, bakla. Apay akala at muten nga imalatiw ka dito'y balay may. Ay, well, manang Nicole. Timarayak nga imay ditoy. Si Mangpet nga minti asawa ni Virginia. Kat ay na, agap papadasi ka. Uwan nga rod, nagpiksa ti sa uda. Anday jay tumot nga na Virginia. Kunam mo lang amin, wag laplapusanan iti kwartan. Order nga order ti anya laditan. Gayam, ay nawan maisaang da. Anya? Kasta ka day? Ay, wan manang. Pudno ti bagbagat. Ay, unay mutan. Kunak ano saan ang maawanan iti kwarta. Ngamin, tunggal ada umay a parcel na. Ipukaw na pa'y ama panaalaan ti saksa sa nga ribo a kwarta na. Ay na, sobra ti kinalastog di gayam ko, manang. Di nalakayat ama artapan, isu akas jay. Una yan. Panunutom kumamat ti bannog kong agtrab-trabaho. No among kumaasaan pa ka sa pulan. Di ka order. Anya nga ita. Datay kit din ti mapan umutang iti bagas iti store. No una yun ti kastoy aya. Ay nawawa. Nanang! Nanang! Ang tamanan rider ni Jerwar. Uray dalagwa. Rider ka no ti Shopee kan Lazada. Anya? Untatang, aday jay, agur-uray da. Ala, ingkasangon nagiti rider no anya tinorder mo. Agawang, na nakababay nga agur-uray da. Wala kay. Awan pagbayad ko. Anya? Awan na talaga ti pagbayad ko lakay. Naibos di kwarta nga inted mo. Anya nga ro ti pagbayad mo ita? No kasta madlaan? Sikan ti pagbayad ko.
Uray alaan na ka nagiti rider. Makamu kamutin iti biyag mo. Salpag ka. Tatang, order ka ng awan pagbayad mo. Excuse me. Anya ti mapaspasamak kada kayaw. Dahito man asawak akas lagot utak amo namon. Order iti kumpormila dita. Awan mo gayang pagbayad na. Anya? Isuan ako na nga uray alaan ng dagiti rider. Isun ti bayad dagiti anyaman nga in order na. Manu ayat ti worth na di in-order mo, Virginia. 1,499 amin day chay. Ay na wow, nagdakkel mo gayam. Anya aya dagi di in-order mo. Bra, underwear, blouse, lotion, ganda dumapay akawas ko. Anya? Agasam dagiti nga order mo. Usal mo mo't aminan. Di nakampay malagip mo't iti anak ta. Alawston. O ato iti 1.5, Virginia. Inkabayadan di in-order mo. Tani, nakababain. Itay dapay nga agur-uray iti bayad mo. Ala, di kan agbain, awato mo. Inka alaan ng di order mo. Imbag lang nga adamanan ipasikat mo kanyak akaarubang. Itikas dyan nga inaramid kan panang tulong ni Manang Nicole kan ka. Anya ti makunang friend. Ay na, friend. Kasta unay tibain ko. Numabalin la ko mga alumna kak itinagtakdarak itay inaramid kun. Ha? Apay? Itikas ta mo ugaling, among ti agbain. Isugaya man ay bus amin a kwarta nga inted ko kan ka. Gapo iti ka o-order mo iti online. Tapno lang ada ipasikat mo kan ni Nicole. Rico. Ay na, bakit? Ni pala Nicole mat ti pasikatam. Siman ti asawa na. Uray saan nga agtrabaho, mabiyag, kayan mangan lata. Sika ngay, manulang ti tangdan ko iti inaldaw. Nga impan mo lang iti salbag a Shopee. Pakawanan naklakay. Ikari, saan na maulit? Maya, tao may ko kumabayadan di 1.5 nga utang ko ka, Nicole. Ay na wow, saanan, Virginia? Panunutom latan at tulong ko king kadayjay. Ha? Amok mo laang atangdan nila kay mo day tao may mo pagbayad. Kaasimot nga nagtrabaho nga uray at tutudo. Umay mo laang pagbayad. Iso asaanan, paggatang yulatan iti abastuyo. Ay na, agyaman ako na ya. Uray nagbalinak adakas akarubakan ka. Nasaya at kalata. Awan dayjay, basit la ang abanag. Si kakit dimot. Basta ikarim nga inton sumaruno nga ag-order ka iti Shopee, kat adda kwarta a pagbayad mo. Kan maysa, no addan tumanan parcel mo, saan anas kan nga ipukaw mo nga adda kwartam kan order mo, nalawag? Wan, Nicole, saanan ang maulit pa? Nasayat mo kasta. Be matured enough, Virginia. Ay, nawaw! Ti Shopee kat pagorderan kadagiti masapsapol. Saan a pagorderan iti pang palastog, wenno pang paramag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.